Delicioso! Ayan, nahulog na. He's feeding me pancit and salad. Ala, nahulog. Nailis na. So dirty. That's dirty na. No more na yan. No more. Sige na, feed na. Feed. Feed, Tita Bianca na. Oh, she's here na. Tita, tita. Eat. Very good. He's loving it. Ano, Benner? Ay, hulog. Hulog ka, hulog ka. Paano daw niya pagkasabi ata sa chocolate? Ulit. Yan. Secret! Tumatay ka sa inggit. Ibang ito, nabili ba? Ito na yan. Ito na yan.